Nos ta hopi contento. Nos proyecto di tuma e trabounan cu nos ta inventarisa cada bes cu nos ta den un bario y nos ta colecta necesidadnan den e bario. Natural tin proyectonan hopi grandi cu ta bira responsabilidad di un fondo di FDA of di e inversionnan cu gobierno tin cu haci, pero tin bes tin proyectonan chikito cu por ta no tin un fondo directamente p'e den e presupuesto di gobierno di Aruba, pero e tog e tamaño di e proyecto por wordo haci cu un bon cooperacion entre un esfuerzo di gobierno como di esa dirigente di e iniciativa, den e caso aki locual nos ta haciendo tur fin di siman, gobierno ta tuma e liderazgo di bisa, ok, ban mira con nos por drecha scol aki, ban mira con nos por yuda di drecha e aspecto estetico di mantencion tambe di un caya den un bario of di un cancha deportivo. Y ora ey for di e oficina di nos departamento Bo Bario ta sali e iniciativa pa acerca empresanan y acerca e bario pa contribucion y hunto cu empleadonan di Bo Bario pero tambe di otronan di e Ministerio di Asuntonan General y di e propio barionan nos ta tuma un proyecto cada fin di siman y nos ta purba tuma un proyecto cu realmente nos por termina den un fin di siman. Comunitarismo for di Caya Busto Armand nos a tuma un proyecto di un muraya di scol di scol preparatorio na Sabaneta dilanti di misa. Nos a bishita e prome paso scol na momento cu nos tabata den bishita como den e cuadra di e proyecto di Bo Bario di Tucha Webs. Anto nos a mira e necesidad pa e muraya wordo drecha y pa nos por a pone henter un muraya nobo pa e scol. E proyecto si a tuma nos dos fin di siman, pero el a keda cla tambe, ta bunita, maestronan di scol ta contento, muchanan ta contento, mayornan ta contento. Y awe nos ta na Dakota, un bunita proyecto di e Oduber Agencies a traha e proyecto aki algun aña pasa, un contribucion di e empresa aki na e bario di Dakota y locual nos a mira ta cu e tabatin mester un mantencion. Nos a acerca e propio Oduber Agencies, señor Eddie Oduber, y el a duna e verf pa e trabou worde haci y e proyecto awe ta wordo ehecuta door di nos Departamento di Bo Bario hunto cu voluntarionan. Mi mes persona ta ei tambe pa duna un man y nos ta spera cu awe nos por keda cla tambe cu e mantencion cu e ta keda bunita, muchanan ta keda contento, nos ta keda contento y e bario ta mira cu trahando hunto nos por haci un diferencia pa nos pais.